Puila swkang jotono hambai. O channel norok tabuk tubui phaikha kaisa issue miyani gotona no twi. Hwnkhe aboni twi to jeta ang sana naima bai oro to Tripura State Cooperative Bank simi ya no national rokni dang tongkha saimanya. Hwnkhe joto national abo hai state bank tongo, Meghalaya bo alada tongo, Assam o tongo, Assam State Cooperative Bank rok tongo, Tripura State Cooperative Bank. Hwnkhe amo bo bai khe system khlaikha, abo twi ani chorcha khlaiya ba. Phiya ba obono kaisa chini thani tabuk bo weakness tongo hwnkhe Tripura o obo ki sudu ST ni bagwi simi da wngkhana, na general ba HC others categories ni bagwi bo da o porikha wngkhana, aborok bo chwng sina nangnai. Hwnkhe omono twi tani knowledge o koi kok ang jeta borokno abatement hinwi kaisa word tongo, prorochona mulok kok no ang sana aswk muchungya. Hwnkhe o jaga o, bo jaga o chini kaisa ang nukjakha khe mane administration oro chwng sai mankha double engine. Hwnkhe double engine rokni bono susasok aro kwrwi. Borok to din rok hwnkhe aro 6 bosor chalok thani borok khlai mankhu. Hwnkhe agi to onek somoyo no wngkha. Phiya ba Delhi o khai central government o khai tongo Congress, yang khai CPM wngwi no onek somoi kisu chwng bonchito wng mano. Karon political wngkha abono kaisa game. Hwnkhe tabuk sanai ma khai thwi thangnai borok bo gari accident thwikha, bo gari khe private gari bai thangkha na kono line bus bai thangkha, borok insurance rok claim khai manai. Hwnkhe obono twi to prosasonni kaisa weakness abono srai srai. Hwnkhe borok tini je Tripura no Ek Tripura Shrestho Tripura hinwi BJP 2018 o slogan rimani. Abo to chwng sai mano. O kaisa Kokborok bai tongo. Kubui kok sakai kiching phano hamjakya ang bungsu. Bangla khai sotto kotha koile bondhu bejai, hwnkhe gorom badle bilai bejai. Mane amin. Biral bejai tako. Hwnkhe omo haino tabuk chini o Tripura o to chwng to chini Tiprasa rok teibo national ni function bo saimanya, administration saima saimanya, chwng wngkha bonchito wnglaimang wnglaimang, lenglaimang lelengma, chwng wngkha tabuk competition bo twi hwnkhe ang bai khe MLA chanai, ang bai khe montri chanai, ang bai khe leader ni gana thangnai, abo hai jora o tongma ba. Tabuk o thwinai poribar rok borok law ni wngkha khlaiwi abo to government jokhon gotona wngkha ba, boni je niyom mote khe insurance claim khai manai, bo bini boyos bwswk 60 bosor kungya sak bini per day rokni tabuk 400 taka income kha kai, labour ni tumung government ni approval tongkha kai, abo hai khlaiwi bini bosoro bwswk income tong, omo hai rok onek kisu no insurance rok claim khai mano. Hwnkhe kwtal khe sana kok kwrwi. 98 ni BJP bai tabuk Narendra Modi ni BJP wngkha onek phelaijak. Lal Krishna Advani songni BJP bai tabukni BJP Narendra Modi, Amit Shah ni netritwo central government khai tongma wngkha onek phelaijak. Hwnkhe BJP ni asol naharmung no chini Tripura borok to Tripura simi tongo ba joto borok saimanya. BJP ni asol national issue tamo chwng sai mano. Borokni ek number hwnkha khe Songbidan dongso khainani abo naio. Bai khe dongso hwnkha khe o tamni dongso ni kok phaikha hwnkhe jokhon Bharat sadin wngo a somoio Songbidan swikha Ambedkar, Doctor B R Ambedkar. Hwnkhe bini Songbidano emon babe bo sara world ni kaham kaham select khlaiwi noita countries ni naharwi bo joto kisu edition khlaiwi dawi Songbidano swnamjakkha. Hwnkhe a Songbidano ST, HC, ulo se OBC kaita 78 rogo se abo kasao. 78 rogo Mondol Commission rok wngkha. Hwnkhe OBC agi reservation kwrwi tongmani. Hwnkhe tabuk bo onek complicated. Hwnkhe phiyaba BJP rokni khe tamo Na, omo hai jodi ST, SC, OBC tongkha hwnkhe, o ukulok kwlanai rok kasai thangmainai. Hwnkhe borokni omo sana thangkha hwnkhe onek lomba, lomba chora hwnma hai, kolok history. RSS rok wngkha Brahman Mahasabha Sammelon hinwi borok khlaikha. Brahman Mahasabha rok jokhon andolon kormosuchi rwnakha Bharat sadin wngna pore, borok bisingo saikha chwng tabuk agi je society o jebebe sonman man tongmani, tabukle chwng tei manglak. Omo kunu songbidan se, omo khe asol practical analysis, ani analysis o. Hingkhe tam khlaikha borok, taisa chwng tabuk to chwng Brahman baksa no bono wngkha wngthok sanai. Agi to Ved ni mote hingkhe to chwng saimano chaita sreni tongo. Brahman ek number o, ebro Khotriyo, hingkhe Boisyo, Sudro. Omo khe jat chikon, jat kotor, jat kwchar khe swnamjak. Hingkhe tabuk Bharat ni Songbidan emon khe siklang thaka, tabuk jotoni jat kusu hinjak je Mali, Dupa, bopha se Pradhan Mantri chai mansinai. Hingkhe Brahman rok abo sai maliya. Hingkhe borok abono prokasyo sayawi. Hingkhe bo Raj Soprakeno Jonosongho Party ni khlaikha. Jonosongho Party hinwi 1950 o khlailaikha, khlaima pore aro mul founder hwnkhe je Deen Dayal Upadhyay, abo khe UP ni, hingkhe abo Brahman, hingkhe tei kaisa khe West Bengal ni Doctor Sama Prasad Mukherjee. Hingkhe borok bagwi Congress, ek somoi Congress bongno montri pontri jak si Doctor Sama Prasad Mukherjee no. Hingkhe amo hai khe borok kaham chare sincere buddhijibi rok ba. Hingkhe chwng omo hai se ma khlai sinai phadi. Hingkhe borok Jonosongho hoite RSS, o RSS bumung phaikha tako. Hingkhe RSS khaite, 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 olo Jonosongho Party, 1980 o kai BJP wngkha tako. Hingkhe borokni asol naharmung tamo, hingkhe borok reservation swbainai. Hingkhe o chikon chikon tolan jati rok hai kwmai thanglai sinai, ma kwmanai. Boni khe abo hai. Bahai ma kwmanai ba sikar dikhai to a Brahmin rok to agini simi no borok chorcha khe phaijak. Hingkhe Khotriyo bo mota moti tei kisa tongo. Hingkhe o je Dalit ba tola tongnai rok, minority group, aborok gonotontro o borok sai mano je majority ni se odhikar. Hingkhe chwng teisa dhormo bhikti khlai tubui chwng salsa barno dokhol khaina nangnai. Hingkhe da Ambedkar ni songbidano chwng salsa chwng mai khinai borok abo uansukjak. Kintu abono borok to abo hai khe prokash rwya bwle. Khe phano hamjagwi bwrwi rokno twiyo soklai thang bwtharwi rikha, ognang tongmani amtwi gotona rokbo tong bwle. Sikla tonglaiwi jokhon ognangwi sai rikha, sir ang nwng bai tongmani wngkha wngthaka, lokha phai khe berainani tlang thangkha, twi kotor o thangwi subo bwtharma gotona rokbo tong Tripura amtwi rok khnakha. Buiyano sapai tako. Gal to thang nukya bo. Abono tang masa o example o tabuk male. Hingkhe omo hai tako. Songbidan to dongso khaina saya. Haiphano kubui kok kaisa kusu te kok kaisa sajak thangkhe o chuwak nungwi kok sama hai. Amit Shah khe sai rwdi ba. Teisa phaikha hingkhe chwng ST, SC, OBC, orthat reservation sakumo khinai. Hingkhe norok tabuk je samani pesano tangwi o ma tukha male. Yaphangni simi no defect wngwi phaikha.